Pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Ukioq manna 2024-mi nunatsinni SM arsarlutik pissartanngorniunnermi ullup aappassaani unammisut aappaat aajuku immikkoortup aappaanut piareerluinnalerput, takusinnaavugut Nagdlunguaq qorsummik kiatillit aajuku kissasseqqilaarput, aappaanilu GSS sungaartumik kiatillit aamma piareersarlutik takanna oqaloqatigeqqilaarput suli. Kimmi, uminnermi ukua nalunngilluarakkit, GSS-ermiut sunamita eqqartorsimassavaat? Ilimagisinnaavara uani periarfissat taakkua målit oqartarnerattuut akikitsut sukkasuumik saassussinermi pilersinneqarsinnaasut taakku suli ingerlatiinnassagaat. Pissangagilaarparali uani assersueriaaseq piffissaq sivisooq atugaat 5-1-imik taasagaat, anden halvlegimi ingerlateqqissaneraat. Illuatungaani Nagdlunguakkut uku nammineq aqussinnaasaminnik sukkassuseq ingerlanniarnissaannut qartuisimasinnaanerat takorloorsinnaavara taavalu taakkua iluatsitaat sassaqqasoqartillugu titarnerup killinganiittut periarfissarsiuunnissaat suli ingerlateqqissinnaanerat takorloorsinnaavara. Tassa uani takusinnaavarput GSS arsamik aallartitsinerani uku aallarteqqaartartut Aili Pedersen silataani aammalu titarnerup killingani Ivana Holm iserteqqinneqarsimapput. Aap. Qeqqani assersueqatigiittartut. Aap. Aili, inissaarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Aap, arsarlu ingerlateqqiinnarlugu. Anja Heilmann aamma sassarfigineqannginnami. Aap. Atorluapallappaa GSS-ip isertitaasa attenissaat. Straffertarfiup nalaani pissinnertalerlugu. Aap. Isertippaa. Tassa aamma taanna Nagdlunguakkut arlaatigut uku qeqqani assersuisut tulanngatinniarsarisinnaagunikku aamma periarfissassinissitigisinnaasaat ingammik uunga Gunhild Petersenimut, aap, nummer 31-mut måleriallaqqinnera atorluarsinnaassagaluarpaat. Aap, soorlu uani aamma. Ja. Siamorunniittoq quinnaramiuk ingerlaannarlu aamma sukkasuumik Nivi Flyp tunniuppaa Ane Sofiannguaq Frederiksenimut. Taamaalilluni 19-9, målinik ingerlatassaat qulinngorlutik. Uani aamma eqqaalaarsinnaavarput, bænkimiittoq Nivi J. Petersen, sungiusaasunut ikiortaasoq. Danmarkimi atuarnermini tunngavigalugu uani peqataasinnaanani sungiusaasut ikiortaatut inissisimasoq immaqa aamma usoruttapilorujussuusimassaaq. Ja. Karin Nielsen Kortsen, Nagdlunguami isertitsisuuvoq, illuatungaani aamma tassa ingerlaannaq. Tassa taakku pinngitsoortinniarunikkit Nagdlunguaq sukkasuumik uteqallattariaqarpoq. Uanilu isertitserialerneq Nagdlunguami takusinnaagunikku ilartik arlaat isertitserialersoq. Ja. Siulliullutik utipallattariaqarput assersuinermullu inissipallallutik. Ja. Taakkua pinngitsoortinniarunikkit. Nagdlunguarmiut periarfissasioqqipput. Taama. Møller. Aamma titarnerup killinganut, ajunngivissumik aamma Karin Nielsen Kortsen tunineqaqqippoq. GSS-ip siuaqqajaaneranni taakkua titarnerup killinganut pulalluni, overgangerluni, Periarfissat atorluaqattaarpaat første halvlegimili. Ja. Uani aasiit titarnerup killinganut Nagdlunguaq piareersimanngitsoq tunniuteriarneqaraluarpoq iluatsinngitsumillu. Aasiit Hjortning Zeeb illuatungaanut ingerlavoq. Inissamillu aajuna pilersitsilluni taannalu Aili Pedersen atorluarpaa tassa sassiap fløjiminngaanniit taakunga nikinnera. Aap. Taamatut kinguneqarpoq. Nagdlunguaq assersuinermini siuarnissamut akunnakusoortillugu Aili silataani periarfissaq annertuumik pissarsiarivaa. Overgangertoqartillugu taamatut forsvar kisitsipallannissaat pingaaruteqarpoq ukulu måleriartussat piareersimaffigalugit. Ja. Tassani aamma immaqa unammikulannginneq aamma tassuunakkut oqarsinnaavugut kamptræning amigaataagami. Aap. Taakku soorlu aamma unammikulanerusuugaanni imminut sungiunnerulluni taamaalilluni aamma pinngitsoortinnissaanut chance annertunerussaagaluarpoq. Kira Biilmann annaassillualaarpoq. Ja. 100 procent chance. Utaqqimaarnerullugu pigami. Ja. Akunnattoorpasikkami. Immaqa siualersoralugu. Ja. Qulaateriarnissaanut piareersalereerluni sakkortuallaanngitsumik. Isertitseriartorneq. Aamma Nagdlunguarmiut sinaaniit illuatungaaniillu aamma pulapput. Tassa taakku GSS sassartariaaneranni periarfissat pinngoqattaartut atorluaqattaarsinnaagunikkit immaqa isertitsinermi kinguneqartarsinnaapput. Dommerit nappaapput. Isertitseriangajalertariaqassapput. Aamma ingerlaannaq siumut, Ane Sofiannguaq Frederiksen, tunineqarpoq. Tassa taakku ilimagereerikkatsitut GSS sukkasuumik saassussineq. Assorujussuanngikkaluarluni isertitat pilersinneqartartut atorluaqattaarpaat. Gunhild Petersen, Marsoq Møller. Nivi Flyp, Gunhild Petersen, atuarluarpaa. Ajunngivissumik periarfissanikkaluarpoq Gunhild Petersen. Suu. Titarnerup killingani tunniuteriarneqaraluartoq Nagdlunguarmiut assersuilluarnermikkut. Aamma periarfissaq annertunerpaagunanngikkaluarpoq tassani. Ja, titarnerup killingani. Ja. Aili Pedersen aliangereersimarpasikkami tunniukkusullugu. 11.22. Ui. Aamma isertitseriarnerani Ane Sofiannguup ajakkamiuk. Taamaalilluni Louise Berthelsen. Aana, ja. Nivi. Timaanut attuuteqqaarluni kina eqqutallappasippaa. Ja. Unali GSS anisitaanermi kinguneqartumik straffiliormat kinguneqartitsisinnaanngilaq målmandi kinaana toqqaannaq aamma eqqunnginnamiuk. Ja. Tippu Rafaelsen isertitsigalugu Nagdlunguarmiut aqqaneq-marloqarput. GSS amigarnerminni illuttut fløjkryds Ivana titarnermut pulateqqillugu. Nagdlunguarmiut immaqa ataatsimik amerlanerunertik uani soorlu atorluarnerusinnaagaluaraat. Aap, uanili paarlaannerliunnermi qeqqani stregini kinnerani. Ja. Anniap atorluarpaa. Paarsaqanngitsoqarpasikkami. Aap. Qeqqaniittut ukua trimit taasartagaat stregini kinnerani sapinngisamik paarlaattussaannginnamik akunnattumik siuarsimasoqarnerani tassani paatsooqatigiinnermik kinguneqartumik Annia periarfissittoorpaat. Allaqqanngitsumik inatsiseqarami. Aap. Arsalik marluunneqartassasoq. Aap. Ataatsimik amerlanerussuteqarnermi. Suu. Arsaq Nagdlunguarmiut annaavaat. Sekundit 30 suli GSS ataatsimut amigarlutik arsassapput. Soorlu aamma taanna isumaqatigiissut atorniaqqileraat illuttut fløjkrydseriarlutik Ivana titarnerup killinganut pulateqqillugu. Ja. Tassani assersuisut arsap tungaanut nikinnissaat pingaaruteqarpoq. Aap. Kira Biilmann. Assilluaqattaarluarpoq immikkoortuarpaani. Ane Sofiannguup isernera. Aap. Takunngitsooramikkit Nagdlunguarmiut. Arsaaffiup taakani killingani isernissani utaqqimaaqqaarpasikkamiuk arsaq aggernissaa piareersimaffigalugu. Ja. Aamma minutsini marlunni. Uani Ivana arsaq pissarsiarilereeraa immaqa. Ja. Assersuisut qanoq periarfissaarutereerluni ajakkamiuk tassani immaqa pisariaqavinngitsumik anisitaaneq. Taavalu 2 minutsit amigarnermi uani ajornakusoornerulissaaq Nagdlunguamut assersueriarnissaq. Qaangertereeraanni taakkua immaqa. Ja. Akueriinnarlugu, unitsiinnarlugu pisimasuugunik amigarneq taanna pinngitsoortinneqarsinnaagaluarpoq. Nagdlunguarmiut suli minutsi ataaseq sekundit 25 ataatsimik ikinnerupput. Dommerillu talitik qullarpaat taamaattumik. Siumut ingerlasariaqarput. Ja. Nagdlunguakkut. Aammalu periarfissaarujussuaq sinaani pissarsiariaattarpaat. Suu, tassani dommerip nappaaqqanerani immaqa forsvari siumut aallaqqajaalernerat atorluarlugu isuanut tunniullualaarpaa. 24-13, minutsit 10 immikkoortuappaani ingerlareersut. Arsarli GSS-ermiut katattoorpaat. Aap. Nagdlunguarmiut aamma assersuilluarama tassani. Suu. Atualluarlutik. Taanna tuniorput Tippu Rafaelsen, Naissoq Møller. Taanna immaqa eqqarsuarluarneruvoq piffissami atuilaarneq. Ja. Anisitaasortaqarnermi 3 meterimi. Piffissap ingerlanissaa. Aap. Kisianni aamma imminut parnaaruttuunnginnassaq. Aap. Tassani siumullu ingerlanissaq. Aamma periarfissamik ajunngivissumik. Aap. Pissarsigaluarput. Målillu niorlugit. Tamakkapput Nagdlunguarmiut. GSS-imi isertinneqarpoq Cecilia nummer 20. Cecilia Sukov. Periarfissarsiorput. Immikkoortuappaani annaassinerit arlalissuit tassa Kira Pilemann. Tigullattaarpaa. Suu. Silataani arsarluaqisoq immaqaluunniit isertitseriarluartartoq massakkut isuani talerpiata tungaani inississimavaat Nagdlunguakkormiut Gunhild Petersen. Immaqa aamma isuani måleriarluarsinnaavoq. Ala. Talerpiugami kisianni talerpiata tungaani. Aap. Taanna ajornakusoornerusarami. Ali Pedersen sassarfigineqannginnami kisianni aamma Kira Pilemann. Pilemann. Assilluaqqippoq. GSS periarfissarsioqqipput. Pilunnguaq Rosing-Hviid, Aili Pedersen. Cecilia Sukow. Aamma sinaanut. Sassia Rotman Zeeb inissaqarluarpoq. Aap, Sassia pissilluaraangami arsaq inissilluartarpaa. Tassani assersuisoq isorleq sukkasuusaaqarpoq aammalu taanna tunniussineq, aap, pinngitsoortinniarsaralugu. Aap, ukua skråstillingimik taasagaat. Ja. Sanimut nikilluni isua assersornerulluni immaqa inissittaqattaarsinnaagaluarpoq. Arsaq. GSS-ermiut siulliuffigivaat naaneqartoq Aili Pedersen aamma. Aamma una sakkortuuffigisaramikku GSS-ermiut anden bølgemi taaneqartartoq una, aap, kontrafasi. Kontraaffaq, ja. Suu. Tassani assersuisut eqqumaqqissaartariaqaramik. Sassasilaajutigalutillu kisianni aamma tunuaniittut nakkutigiutigalugit. Aap. Taakku oqaluutipallannikkut kina siuassanersoq, måleriartussamik akornusersuinerit. Immaqa sakkortunerulaarsinnaapput tassuunakkut. Ja. Saassussinerit siulliit immaqa arsaq sukkavallaartittoruttaramikku Nagdlunguarmiut. Aap. Ui. Annaallattaavaat. Taanna sungiusaasup Annassip Anders Kortsen eqqaasartagaa tassami, aap, sukkassuseq aqussinnaasartik. Tulluartoq, ja. Ja. Taanna qaangillattaartorulaarunaramikku. Aamma Sassia Hjortmann Zeeb iluatseqqippaa. Immikkoortup aappaani minutsit 15 ingerlareersut målerpaalunngorput. Ja. Måli 14-inngorput maannakkut. Immikkoortup aappaa affaa ingerlareerpoq. 13-27. Uani aamma Nagdlunguup fløjovergangit iluatseqattaartut soorluuna massakkut atorpallaanngikkaat. Ja. GSS assersuinerminni offensivimik imatut siuarujussuaqattaarlutik anillaqattaarnerit immaqa atorluaqqissinnaagaluarpaat. Ingerlaannaq aamma Eli Flyp arsaq. Ai. Ingerlaannaq Ane Sofiannguaq Frederiksen tunigaluarpaa. Aap. Apperiarnerali sakkortunaarlugu. Kisianni aamma isigilluarpasikkamiuk Kira Pilemann målimiittup Nagdlunguami. GSS-imi aamma malunnaateqarluartartoq Andrea Heilmann ullumikkut soorlu arsartinneqanngitsoq. Isuaninngaanniit Louise Berthelsen. Måleriartarneq taanna ilisarnartoq. Ja. Ja. Tuatuani ingerlaannaq Nukaaka aliannaarluni løbeskudimi isertitseriakkani inissilluarilluni isertippaa. Taamaappoq. Nukaaka aamma inuusuttuaraanermini silataani arsartartuunikuuvoq. Taava inersimasunut ikaarsaariartulernermini titarnerup killinganut arsartartutut inissinnikuulluni. Tassa aamma siorna Savalimmiuniinnikuuvoq. Aap. Taanna iluaqutigilluarsimappasippaa. Tassa. Unammisaqattaarnerit. Aap. Eqqarsaatigalugit. Uku unammiuaarfiusut immaqaluunniit ukiut marluk, sæsoni marluk. Savalimmiuni arsartartuunini assut iluaqutigerpasippaa. Unammisaqattaarnerit arlallit pisartut peqataaffigisarlugit. Ja, aamma tassani Qanittumi Savalimmiormiut arnartaat EM-imut angupput. Taannalu aamma ersiutaavoq ila Savalimmiunut unamminerit qaffasissusaat aamma ajunngivissoq. Taavalu imminnut taakkua tikeriaannaanerat, ja, qeqertaaqqaniit qeqertaaqqanut unammiuaarnerit ullormiit ullormut angalasinnaanerat ajornanngitsoq. Tassa taanna iluaqutigalugu aamma angutitaat takuagut ukiaq qanoq ingerlalluartigisut. Suu. Tassani aamma nammineq suliniuteqarnikkut, ja, assigiinngitsutinik timersornermut aamma suliffeqarfiillu aningaasaliinik assigiinngitsut frivilligimi ingerlariaaseq assut ingerlalluarpoq taakani. Taannguaq Louise Berthelsen ajunngivissumik sinaaniit qeqqanut avataanut ilisseriarluni måleriallaqqikkami aamma sakkortulaakasimi måleriartarami Louise. Iluatsippaa. Suu, uani GSS-immaa sukkasuumik saassussaqattaarnermi ingerlataqareerlutik, utaqqimaarsinnaaneq pigiunnaaqqallugu, ja, sukkavallaamik aatsaannguaq måleriartorpoq. Gunhild Petersen aamma isertitseqqippoq. Taamaalilluni 17-eraallutik Nagdlunguarmiut. Tassa taanna inissaq uani bakkip tungaani, sinaata tungaani, assersuisut talerpiata tungaani, minutsit kingulliit atorluaqattaarpaat. Aamma ukua saassussinerminni nikerarlutik, krydseqattaarlutik iliuuseqarnerminni periarfissaq annertuneq ujartoqattaarlugu iluatseqattaaramikku. Suu, iluatsillattaaleramikku. Arsaq tigutinnagu aallareerlutik, appareerlutik. Sukkariami Pilunnguaq Rosing-Hviid atorluarpaa. 29-17, minutsit 20. Uani unamminermi ingerlareerput. Una unammineq naammassippat. Tassami. Unittoqareerpat. Unammineq ullumikkut kingulleq aamma ingerlanneqartussaavoq. Aamma Nagdlunguup iluatsippaat. Nummer 5. Arnannguaq Berthelsen. Arsaq pinerliorneqartoq, ja, Laura. Ei, aamma. Tullinnguamini isikkani apparsimagamiuk. Sukkavallaartooqqikkunaramik. Aap. Anna. Laura aamma sukkasuukasiugami uani periarfissaq pissarsiarisaa arsaq aqussinnaasumik pisimasuuguni immaqa isertitsinermik kinguneqarsinnaagaluarpoq. Aatsaannguaq eqqaaniarlugu tassa ullumikkut unammineq kingulleq ukua naammassereerpata nalunaaqutaq arfineq-pingasunut ingerlanneqartussaavoq tassani. Ii. K-33. Qaqortumeersut aammalu Nuuk tassani unammisussaapput. Taanna unammineq pissanganarsinnaavoq. Suu. Aamma unammersuarnermi inissinniunnissamut pointit pisariaqartut tassani unammissutigineqartussaapput. Ja, pingaarutilerujussuuvoq holdinut taakkununnga marlunut tamanut. Aap. GSS periarfissarsioqqipput. Cecilia Sukov. Aili Pedersen. Tanja Christiansen. Aili. Dommeri nappaaqqavoq. Ja. Aili Kira. Seqqippaa. Inissillualaavillattaartarpoq. Assut uani immikkoortup aappaani arsarluarpoq. Christina V. Lange. Bakki saamerlermut iseqqippoq. Tippu Rafaelsen. Karin Nielsen Kortsen. Rundgang. Ei. Arsarlu naaneqarluni. GSS soorlu aamma ulapilersooqqasut. Uani periarfissaq annertunerusoq ujartussaagunikkit immaqa naqqaniit aftalit aallartilaarlugit soorlu massakkut iliuuseqartut. Utaqqimaarsinnaalaarneq arsaq ingerlateqattaalaarlugu. Elias Steenholdt, Aili Pedersenimut, aamma titarnerup killinganut. Assersuisoqarmat titarnerup iluani straffertussanngorput GSS-ermiut, aajuna arriillisinnaarneq takussavarput. Lukaaka. Tassa tunilluarneqarami. Minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput. Ane Sofiannguaq Frederiksen piareeqqavoq straffissalluni. Kira Bilemann. Aamma isertinngitsoorpaa Ane Sofiannguaq Frederiksenip. Måli sannootaa eqquinnaramiuk. Aap. Kira Bilemann aamma. Generation aapparigunarpaat anaana aamma. Ja. Målimiittuusarnikuuvoq. Louise Berthelsen. Nivi Flyb. Nivi akulloqqullugit isertitsivoq. GSS team timeout. Tusaalaassavagut. Forsvarimi koncentration tammartissanngilarsi. Akikippallaaqaaq måleqattaarnerit nuannaartussaagit, uagut assorunnartussaavugut, apparassi massakkut tempo qaffallugu, sukkatseqqillugu, ila. Fløji ammaannaavipput, bakki siumoornerulaariarlusi spillernerulaaritsi. Ila, piareeqqaannassuusi fløjit. Arsarneq sukkatsiinnassuarsi taava. Taanna aftalereerpugut mumikkatta, ingerlateqqissinnaajuaannartariaqarparsi, målissaqqaarpugut. Okay? Hej, nakka taava. Ja, Tom Ostermann Søholmip eqqaavaa eqqortumik oqartariaqarpugut arriilligamik. Aap. Minutsit kingulliit taamaattumik Nagdlunguarmiut atorluarlugu isertitseqattaarput. Aap, forsvarimilu immaqa. Ja. Uani siuaqqajaaneq, Nagdlunguaq atorluallattaarlugu fløjiminngaanniit. Piumasarivaa sukkatseqqilaassasut aammalu saassussinermi tunniuteqqissinnaajuaannarnissaa. Aap. Aamma Ivana Holmip eqqaavaa isertitseriarpallaartaramik. Aap. Minutsit kingulliit. Taanna aqqinniarlugu timeout tigusimavaat. Aili Pedersen. Cecilie Sukov isertitseraluarpoq, kisianni Kira Pilemannimut ajornartorsiutaanngippoq. Minutserpaaluit GSS soorlu marloraaginnartoq 27-eqqapput piffissaq sivisulaartoq qaangiummat. Ja. Aamma ajugareeramik ila una. Aap. Unammineq nikingangaatsiarami. Koncentration appartuulaarluni. Ja. Ajornartarami taama siuaqqatigiinni tappavaniiginnarnissaq. Aap. Nagdlunguarmiut. Tippu Rafaelsen. Christina V. Lange. Niuterialuarpaa kisianni arsaq. Tassa taanna paarineqaraluarluni tunniussinnaanissaq. Ajornakusoortarpoq. Ja, titarnerup killinganut aamma ajunngivissumik Nukaaka Petrussen Lyberth tunilluarneqavilluni. Kira Pilemann qulaatilaannguaannarlugu. Aap. Isertippaa. 30-19. Aamma Nagdlunguarmiut team timeout. Saalaassavagut qanoq oqassanersut. Kaaka, anillappusi. Yes. Tippu Kaaka anillappusi. Arnarissaq Pipalullu anillappusi. Ja. Ha? Naa, ajunngilaq. Arsarneq naammassilluarniarsariinnarlugu, ila, kukkusaqarpallaarata, arsaq ingerlaarluartillugu, aftaleqarnerulaaginnarluta, ila. Angerlarsimaffik aamma siulleq imaattoqqilluinnarlugu. Aap, angribimi aftaleinnavinni ajunngilaq. Nakkaserniarsariinnartarlugu, ila. Aamma. Nangaanata. Fløj. Fløj forsvaria kanunga nassarami ammavutit. Kanaliipput. Aap, Annassip una team timeout atorniaannarpasippaa taarsiinissamut taavalu annikitsugaluit unamminerusinnaanani. Aap, naammassilluarnissaa kissaatigalugu. Ja, minutsit tallimat sekundillu arfineq-marluk kingulliit. Isumaqatigiissutillu sapinngisamik ingerlanniaannarniarlugit. Ja. Kissaateqarluni. Imatut anguniagaqarpasinngilaq soorlu målit qulit. Aap. Ataatiniitsinniarnissaa imaluunniit allat taanna. Aap. Eqqarsaatigivallaarpasinngilaat. Taakku isumaqatigiissutit immaqa eqqartorneqartut aajuku aallartillugit. Pipiluk Olsen. Stine V. Lange. Mads Møller. Dommerit talitik qullerpaat. Ingerlaannarlu sukkasuumik siumut. Tanja Christiansen. Arsaq. Pilersiorneqartoq. Ja. Pilernguppaat. Ali Pedersen, Tanja Christiansen. Aamma ajunngivissumik. Ja. Taakku Petersen Mille, tunulluarneqarpoq. Ajunngivissumik Tanja Christiansen, tunummut tunniukkamiuk aana. Detalje allanalaartoq. Ja. ISS 31-rartillugu arfineq-aappassaani isertitsivoq nummer 10, Lukaka Lyberth. Tassa taakku eqqaarnikuusagut taqqeraanni tunniussitinnginnissaa. Aap. Parnaarlugu. Isumannaagassaq. GSS suli sassasittumik assersueriaaseqarpoq. Mie Flyp, arsaq atorluavillugu ingerlaannaq Ane Sofiannguaq Frederiksenimut. Aammalu atorluarlugu tamatumuuna Ane Sofiannguup arsaq isertippaa. GSS 32-rarput. Minutsit pingasut sinnerupput unamminerup naammassinissaanut. Eqqaariarput taanna målerialertoqartillugu ilimik utipallannissaq. Ja. Atorluanngitsooramikkit. Uku aamma GSS sinaani arsartui sukkasaqigami immaqa atuareerlugu måleriartoqalertoq. Isumaqatigiissutinik ilaasimavoq sukkasuumik saassussinissaat. Målit talisequllarpaat. Isertitseriartariaqarpoq massakkut. Straffe. Dommeri Enok Petersen naliliivoq. Christine V. Lange appakaattuani. Ja, Nukaaka feltip iluatigoorluni. Akornusersuarmiuk. Aap. Isigitsianaanaanaarpasik. Ja. Oj. Aana utertinnerani arsaq titarneq qaangivissimanngimmagu. Ja. Enokki. Inissisimalluarami arsaq tamarmi isertussaagami. Aap. Vaaringajappaat aat. Minutsi ataaseq kisimi amigaataavoq. Nagdlunguaq 19-eqasut arsamik ingerlatsipput. GSS-ermiut 32-eqasut assersuisut. Fløjkryds. Frikast. Nagdlunguamut. Sekundit 30. Ja. Taanna immaqa ulapippallaarnaveersaannginnissaq. Aap. Måleriarneq ataaseq. Aap. Unammineq naammassinissaanut naggaterpiaanut. Iliuuseqarsinnaapput Nagdlunguaq isertitsissutaasumillu immaqa kinguneqarsinnaalluni. Sekundit tallimat. Namminerli naavoq. Taamaalilluni GSS ajugaallaraluarpoq 32-eertik, Nagdlunguarmiut 19-eertut. Angajinnannguaq uani unamminermi kina arsarluarnerpaanersoq takulaassavarput imminnut unammisut qutsavigereerpata. Arlaliupput toqqarneqarsinnaasut Sasia Hjortning Zeeb GSS-imi aamma kisianni Nivi Fly aamma. Ja. Arsarluarpoq. Kisianni aamma Nukaaka Petrussen Lyberth aamma. Ja. Arsarluarluni. Assersuineq aamma eqqarsaatigalugu. Suu. Kisianni aamma Nagdlunguami målimiittoq ingammik immikkoortup aappaani Kira Pilemann assut arsarluarpoq. Victoria Utek Svendsen. Svendsen kina toqqarsimaneraa angajinnannguaq paasissavarput. Unamminermi uani arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq GSS-iminngaanniit nummer 5, Sascha Hjortning Zeeb. Aap. Ja. Taanna aamma inissaminiippoq. Aap. Tamoqartaarput. Suu. Taamaalilluta una unammineq GSS aammalu Nagdlunguaq naammassinialerparput. Unammisut tulliit tassa K33 Qaqortumeersut aammalu Nuuk Nuummeersut aallartilereerpata maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga.